unsa ang Bisaya nga word nga pinaka-favorito kayo gyud or bulanon nga word kasaya ra man ako. Puhon. Papanahon, magulat ko sa buhon kung kanusa pwede natang duha sa tablin magpahiyom unsa pa'y imong gahom nga sa mata ni mo mawala man ang tanda kasakit ko inday kanay tinud anay ako na lang